Molweni ekuseni qela lika-Abhuti. Ewe mphathi A. Uyintoni umsebenzi wanamhlanje? Kufuneka sisebenze ngokukhawuleza. Kukho iiplastiki ezininzi kakhulu ehlabathini. Yintoni esiza kuyenza? Sidinga uncedo lomntu wonke. Isantya Ndiyakhawuleza. Ukomelela. Ndomelele. Ukubhabha. Ndiyakwazi ukubhabha. Ubukrelekrele. Ndicocekile. Kulungile qela masambeni. Ziiplastiki ezininzi kakhulu. Asikwazi ukukwenza sodwa oku. Sidinga uncedo lomntu wonke. Lixesha lokusebenzisa isixhobo sethu esifihlakeleyo, imfundo. Hamba qela, hamba. Fundisa. Sikwenzile. Sisindise ihlabathi kwakhona. Nenze kakuhle qela lika-Abhuti. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.